Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Para luna nu kasuhun meninggalih nu dipamri ajrih kapihatur kahiyang rumuhun Gusti Nu Maha Suci yang merbeng alam nu ngawasa sadaya alam, alam bihari, alam kiwari jeung alam poe isu. Alam karampa, alam karasa, jagat berang, jagat peuting. Mugia kasepuhan abah sepuh kahiji, abah sepuh kadua ngauban urang sadayana hiliwirna angin jadi pitutur hirup muga mulia waluya salawasna pun sapun rahayu. Dengar kalimat ini dianggap kalimat buhun, dianggap kalimat tidak bermakna, dan dianggap bukan kalimat filsafat karena kita terlalu terdogmatis oleh kerangka berpikir formalisme beragama dan kerangka berpikir formalisme akademik. Saya tadi nama rek nyarita Sunda ngan direkam ayeuna teh bising loba nu teu ngartieun sok asup ka nu TikTok ya, jadi bahasa Indonesia aja biar nanti yang Jakarta, yang orang mana-mana mengerti, karena dunia digital tuh dibaca oleh banyak orang agar tidak menjadi salah tafsir, karena sekarang lagi musim-musimnya memotong-motong kalimat saya agar bisa menurunkan elektoral. Pertama, para kasepuhan, kenapa saya nyebut abah sepuh kahiji, abah sepuh kadua? Karena dalam perspektif pandangan teologis yang saya miliki, abah anom itu ketika jumeneng. Ketika sudah tidak ada, maka dia menjadi abah sepuh dan disepuhkan. Maka si Sultan Hamengkubuwono itu selalu Hamengkubuwona 1, 2, dan 3. Ini pandangan saya lebih memandang abah sepuh kahiji, abah sepuh kadua, abah sepuh katilu, abah sepuh kaopat. Apa yang disebut dengan abah sepuh adalah orang yang dituakan, orang yang disepuhkan. Negeri ini banyak pemimpin, negeri ini banyak birokrat, negeri ini banyak politisi, negeri ini banyak sarjana, profesor, doktor, insinyur, tetapi sulit yang disepuhkan, sulit yang dituakan. Perspektif ini ada dalam perspektif lingkungan karena kita bicara manajemen. Apa sih yang menjadi problem Sunda hari ini? Dan Sunda itu bukan Jawa Barat loh. Jawa Barat itu kecil banget untuk disundakan. Sunda itu sebuah nilai universal yang dia mengajarkan tentang hidup dan kehidupan. Maka saya akan memulainya. Kenapa nggak duduk di sini? Karena ini bukan tempat duduk saya. Dalam perspektif kebudayaan, itu kan orang-orang yang berkebudayaan yang kita kadang mengejek mereka, itu ada yang menyebut ini adalah Brahmana, ini adalah Sudra, ini adalah Waisa. Bagi saya ini adalah tempat duduknya Brahmana, dan saya ini kategorinya adalah kesatria. Kalau kesatria sejajar dengan Brahmana itu berbahaya, karena orang Brahmana itu sudah punya kasta tersendiri. Kalau dalam era kerajaan Pajajaran disimpannya di altar, yaitu mereka yang sudah tidak lagi berpikir tentang kepentingan personality dia. Dia tidak butuh lagi cerita tentang makanan, dia tidak butuh lagi cerita tentang pakaian, dia tidak butuh lagi cerita tentang kendaraan, dia tidak butuh lagi cerita tentang kampus dan berbagai kebutuhannya. Karena apa? Karena ketika berjejer dengan kesatria, nanti satria memenuhi kebutuhannya, maka Brahmana digiring seiring dengan kepentingan satria, dan itu berbahaya. Betapa tidak seorang nilai-nilai akademis yang itu harus netral, itu harus nol, saya katakan nol bukan kosong, itu harus nol, maka dia didegradasi dengan bantuan komputer agar mengikuti keinginan Kemenag. Didegradasi dengan bantuan gedung kampus agar mengikuti keinginan pemimpinnya. Menurut saya ini sangat berbahaya ketika kaum Brahmana, orang-orang yang duduk dalam singgasana Lauhul Mahfud tingkat tinggi, yaitu di alam ide, kalau kata Aristoteles, itu ada orang di alam ide, itu masuk dalam tingkat kebutuhan, sangat berbahaya. Sehingga saya menyampaikan, ini era pilkada, janganlah pernah pesantren-pesantren dan kampus-kampus menyatakan dukungan pada perseorangan, karena itu adalah kalimat-kalimat yang menyesatkan dan berbahaya. Karena suatu saat ketika negara dalam keadaan genting, negara tidak ada orang-orang yang netral, orang-orang yang bersih untuk meluruskan kepentingannya. Karena apa? Karena semua orang tidak akan pernah mengikuti. Jangan pernah dengar omongan dari Suryalaya, karena pendukungnya Deddy Mulyadi kan bahaya. Saya termasuk orang yang tidak pernah mau untuk meminta dukungan dari ulama.
Kenapa? Ulama harus mendukung siapapun, mereka yang menjalankan titah-titah kebenaran sesuai dengan ajaran Allah dan Rasulullah. Mari kita luruskan negeri ini ke arah yang lebih sempurna. Tidak boleh terlibat dalam partisan. Andai kata pun ada anaknya, ada cucunya yang ikut dalam berpolitik, sebaiknya ngomong begini, empek wae incu ama anak ama neangan pendukung kusorangan ulah mamawa ama marek ngilu nuturkeun saha wae, rek nuduhkeun ka saha wae asal jelema aya di nu jalan bener. Nih cara saya hari ini. Makanya kalau ciri-ciri pemilu itu gampang. Makin banyak orang datang ke pesantren, itulah akan menjelang pemilu. Dan di situ dijanjikan nanti akan dibangun gedung ini, dibangun gedung kini, bangunkeun we da anggaran negara, da kewajibanana atuh eta mah geus tong dihubungkeun jeung dukungan jeung pilihan. Enggak usah. Nah, rada gaya urang ngomong ayeuna. Nah, kemudian yang keduanya adalah saya ingin bercerita tentang sedih saya. Bagi saya, orang yang mungkin tidak terlibat dalam sebuah organisasi di Suryalaya, tetapi saya selalu memahami bahwa ruh orang-orang soleh itu tidak akan pernah dibatasi oleh organisasi TKN. Ruh itu tidak ada struktur jabatannya. Bagi saya, ruh itu akan selalu dekat dengan orang-orang yang dalam dirinya ada kalbu yang terbuka untuk dihinggapi. Saya kalau masuk TKN, air mata saya selalu jatuh. Kenapa? Karena tempat ini, walaupun sederhana, itu memancarkan aura spiritual, bukan aura ritual. Aura spiritual itu terpancar dan selalu masuk dalam relung hati saya, bahwa gerak balik ujang, gerak balik ujang. Makanya kalimat manajemen awal saya itu tadi adalah alam bihari, alam kiwari, alam poe isuk. Alam bihari, alam kiwari, alam poe isuk itu apa? Alam bihari, alam kiwari, alam poe isuk itu bagi saya itu adalah satu kesatuan alam, bukan alam yang terpisah. Karena itu satu kesatuan alam, maka setiap manusia itu dalam setiap waktu dia harus mendialogkan dirinya dengan alam birahinya, alam biharinya, bukan alam birahinya. Karena saya tidak lagi birahi sekarang. Alam biharinya, bagaimana manusia tidak mendialogkan dengan alam biharinya? Dia tidak akan pernah bertemu dengan pemilik kebirahian. Dia akan bertemu dengan pemilik alam asalnya. Maka alam asal itu orang Sunda menyebutnya adalah mulih kajati mulang ka asal. Mulih kajati mulang ka asal itu selalu dimaknai sebuah kematian. Dalam perspektif saya adalah mulih kajati mulang ka asal adalah orang yang kembali pada jati dirinya. Siapa dia, lagi di mana dan akan kemana. Maka kemanapun dia pergi, dia tidak akan pernah jauh dari alam asalnya. Alam asal spiritual orang Sunda itu tidak akan terlepas dari alam asal spiritualnya Abah. Itu alam asalnya. Ari Abah teh saha? Eta mah jirimna. Anu boga jirim sa, nu boga asalna. Maka bagi saya kemursidan itu bukan formalisme. Bagi saya masuk ke dalam alam kemursidan itu bukan formalisme. Ketika kemursidan menjadi formalisme itu berbahaya. Banyak orang-orang yang menjadikan baju-baju kemursidan menjadi baju-baju untuk menutupi dirinya. Ini berbahaya. Sama dengan reformasi ketika zaman Pak Harto, asal masuk partai baru maka menjadi partai, maka dia menjadi seorang reformis, padahal itu lagi cuci gudang. Karena alam kemursidan itu alam bawah sadar. Karena alam bawah sadar itulah alam kesadaran. Karena alam kesadaran, maka alamnya alam mahabbah. Maka alam mahabbah ada dua tingkatan dalam pemandangan saya itu. Yang pertama adalah ada kalimat orang Sunda secara teologis. Kalau orang Sunda dianggap kafir, orang Sunda dianggap musyrik, orang Sunda itu dianggap bertentangan dengan prinsip-prinsip keislaman. Gerang ngaraji atau ujang kajero ulang ngalajina keluar. Lamun kerajina keluar mah mal pernah jadi orok, nu jadi orok mah kajero. Yang keluar tuh masturbasi itu onani namanya.
Lamun hayang jadi mah kajero, karena kajero orang Sunda itu kalimat awal dirinya saja sudah menamakan diri jisim kuring. Ini manajemen tuh nanti akhirnya pada industri profesionalisme, soft skill katanya Pak Undang mah bilang. Naon aing mah teu ngarti itu. Jisim kuring itu ada 3 penggalan kalimat. Yang pertama adalah ada jirim. Ini badan kita. Lamun cek Kang Asep mah itu juru khutbah abdi itu awak sakujur. Awak sakujur itu orang Sunda, itu bayangin, nggak ada di bahasa Indonesia yang seperti ini. Di luhur sausap rambut, di handap sahibas dampal. Bayangin, meletakkan diri dalam kerangka kesucian diri. Bagaimana rambut? Sausap rambut. Kalau sausap rambut, ulah ngece orang Sunda teu wudu sia. Orang Sunda mah teu dititah ge tiba heula teu kudu didalilan sia urang Sunda mah teu kudu didalilan. Sudah masuk alam sadar. Jadi jelema nu didalilan eta jelema nu can sadar. Jangan sombong ketika kita maunya ieu dalilna ari sia. Kunaon kudu didalilan? Apa geus alam kesadaran mah geus teu nempo geus teu ngareung teu ngangse rep sidak kap sinuku tunggal tangan loro dadia tunggal ana awas boten awas ana ambung boten ambung ati ngait mana menta menekung ka nu agung ngaberantang ka rumah kasa mudas medi kayang widi rek naon sia urang mah karek puasa 30 poe ge agulna naudzubillah sahur diumumkeun kudu make TV udang dihudangkeun kudu make speaker meni ganeng di bedug can kasadaran udang geus dihudangkeun ungah poe ngadaguan maghrib nungguan adan nah buka di tarungguan berarti kan masih masuk dalam alam ragawi bukan alam ruhani. Kalau sudah masuk alam ruhani geus moal nungguan sahur moal nungguan buka kunaon kudu ditungguan dangke ge datang sorangan. Nah yang jadi kasurupan kieu nah teu lur sausap rambut ti handap saibas dampal kemudian cara mandinya kumaha orang Sunda telem. Masih telem, geus teu kudu diajarkeun deui. Mandi kudu kieu, teu kudu telem. Ai telem apa nu kabaseuhan kabeh dilelepkeun, dirina dilelepkeun telem tah. Geura tareulem atuh lamun ngaku kaum spiritualitas, tong amul-amulan wae geura telem. Lamun amul-amulan kabeh nu teuleumna saha? Sabab engke hiji waktu urang butuh jelema nu keur teuleum bakal dipenta ucapanana jeung panitahna sabab nu amul-amulan mengadengena ge unggal poe bosen ya ngomong berulang-ulang mah geus lain jampe ngaranna eta mah sastra. Nah ini dihandap sahibas dampal artinya apa? Kepalanya harus senantiasa bersih, kakinya harus senantiasa bersih, pikirannya harus bersih, kakinya harus bersih. Kalimatnya sederhana, bisa nurus bumi ngapak mega, lempang dina luhur cai, sudah pada tingkatan kemahabrataan kalau dalam kebudayaan. Nah itu yang kedua adalah jirim isim. Nah ini isim itu oleh orang-orang Cina, oleh orang-orang Korea, oleh orang Amerika itu diterjemahkan menjadi SIM card, chip. Itulah yang bisa mengendalikan handphone, gawe. Itulah yang bisa mengendalikan sistem. Itulah yang percakapan yang sudah dihapus pun nggak bisa, dia tetap bisa dibuka. Maka Anda tidak percakapan yang sudah dihapus pun kasus Pina 2016 bisa kok dibuka percakapannya. Bisa. Kenapa? Karena pencatatannya tidak akan titik koma pun yang hilang dalam diri manusia. Itu ada isimnya yang seluruh percakapannya yang terucap, yang tidak terucap, maka dia akan senantiasa tercatat. Tidak ada penghapusan dosa, itu tidak ada karena catatannya tidak akan hilang. Jadi kita mendapatkan dari Allah Rahman jeung Rohim siapa lain dileungitkeun aya ngan dihampura. Benten mah opat, tapi kalau lantaran unggal poe rajin ngepelna ke kaguruna sok mere kopi unggal poe guruna nyaaheun naik ujang lain ku pinterna ujang mah ku bageurna. Sederhana. Ulah ka Gusti Allah teh urang mah agul mengkuncir surga ge dipenta ti ayeuna. Nah, ini nah karena isim maka isim tuh di dalam di jero. Kulantaran isim teh di jero kade eta jirim kudu nyambung jeung isimna.
Kumaha supaya isimna aya kartuan, aya pulsaan wae, aya kuotaan wae, eta ulah tadi gitu. Kudu dahar memeh lapar, kudu sare memeh tundu, kudu hudang memeh ya nyaring, kudu wareg memeh anggeus. Sederhana. Cek urang Sunda mah ya barudak saya mahasiswa sederhana, nggak Anda belajar kesuksesan, Anda baca buku manajemen 70 nggak akan sukses. Taruhan saya moal sih teh paling bisa ge hafalan akademik gampang. Hayang kunci sukses soft skill ya kan, attitude, budi pekerti, jirim, isim apa itu ki atau kalimat nate sederhana. Ujang mual menang perah lamun teu peurih, sing kuru cileuh kentel pejit. Sederhana. Aya Dedi Mulyadi kikieuan aya sok maca buku Tara. Lieur. Terus nu kadua na emang rumus hirupna kumaha? Da tiba heula ukur kitu we, kuru cileuh kentel pejit. Mantake nanya ka batur Kang Dedi badannya ideal terus na. Nya heuh apan kuru cileuh kentel pejit. Ngurangan sare, ngurangan dahar, eta kunci kesuksesan. Jadi tukang dagang. Kunaon urang Sunda teu maju-maju dagang nanti siga urang Cina. Agul ku payung butut. Kajenting tekor asal sohor. Karek boga proyek PL 200 juta penunjukan ti Pemda geus nyandung. Kumaha berhasil. Karek boga pagawean 100-200 juta geus nganyuk mobil, motor geus diganti. Gaya urang Cina tingali dahar bubur sia can toko 7 mah. Ti penting teh hudang mikir. Gaya dilakeun jadi urang Sunda kunaon hese berhasilna? Robah graminismena abah kolot urang geus ngajarkeun eta heula sing keyeng asal keyeng tangtu pareng. Feminisme tong luhur-luhur asal keyeng gawean geus ulah ngomong gawean leutik jeung gede, nu gede teh tinu leutik heula, dimimitian tinu leutik heula, kabeh perkara teh tinu leutik heula. Nah jarum dijieun ku Cina, kesleting dijieun ku Cina, nu leutik wae dicokot ku Cina, ulah nyalakeun Cina, da sia mah sok nu leutik wae teu wani ngagawean, da hayang langsung nu gede ujug-ujug we hayang jadi anggota DPR RI kabupaten heula atuh. Diajar ulah yang ujug-ujug jadi mursyid, ulah kan ai mursyid jeung teu mursyid mah Allah Gusti yang murbeng alam. Begitu urang aku mursyid berarti teu mursyid. Kumaha ya? Apan kalimatna kieu, hirup ukur sasampeuran, awak ukur sasampaian, sariring-diring dumadi, sarengkak saparipola, sadaya kersaning Allah. Da nyebut lagi lain Allah, Allah. Nges tong di aku atau di segala di aku ngeskeun bae ulah nyiga-nyiga maneh engkena kieu. Ciri orang intelektual adalah sirahna botak, kacamatana tebal. Kan bahaya eta ciri-cirina eta asal nu botak akademis. Kan bahaya pokok botak teh mikiran pamajikan kabur. Sunda.